Imana ishimwe. Arangije aravuga ngo munyereke aho bamuhambye. Baramuzura, baramumwereka. Ariko baravuga ati ariko naho tuhakwereka nuko wase kunyaruka. Amazeyo 4. Kandi by'ukuri ikintu cyapfuye kimaze 4 mu mva ziba ari inyo, sibyo? Amen. Bibi wabyutse saa 9 gusenga? Saa 9 wabyutse? Uri mu bantu babyutse? Uri mu bantu babyutse saa 9? Saa 9 wabyutse? Amen. Hallelujah. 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 Hati na ikintu kimazeyo 4 by'ukuri kiba cyanutse. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Ariko hallelujah. Ntacyo bitwaye ko byanutse, biraza kuba bizima ko Yesu ahageze. Arangije ati ayo makuru yawe y'imyaka bimaze ntayo nkeneye, nyereka ahantu ahambye gusa. Amen. Narivuze ngo nyereka ahantu ahambye byonyine. Ibyo abaganga nakiri umuntu kararambwira ngo nkeneye Imana impuru byaha. Ngo mugango ngo barambwiye ngo mfite ubugwayi buzotuma ntabyara. Ndabaza ni dogiteri yabikubwiye? Ngo yango nabantu basenga. Abantu basenga rero nabo barafise ingorane nyinshi. Amen. Hallelujah. Bigomba bibe byakoze abarozi abakaze n'abahe. Abakaze n'abahe muri Nigeria. Amen. Yesu ntacyo mumubwiye, nta n'umwanya numva bifise. Ari hano ngo azuri byapfuye. Ari hano ngo atimbagaze ibuye. Ikintu kimpumurije nuko numva hari gusa. Hallelujah! Hallelujah! Maria na Marita, Mani tugirire neza. Hallelujah! Icyari kubaremesha nuko babona hari. Ariko ntacyo bitwaye amajambo utekeye abantu, natwe dutekeye menshi. Abatubwiye ko bitazemera, abatubwiye ko tuzopfa vuba, abatubwiye ko tuzokogwa n'isoni, n'ababirindiriye, n'ababidugiye ku musozi, n'ababitangiye ibimazi, ariko ntacyo bitwaye. Imana ibihinduye ubusa. Tera haleluya! Arangije arababwira ngo munyereke. Kandi abantu bagiye kumwereka kubera abari bahazi n'abari bamuhambye, sibyo? None abagiye imbere kumwereka hahambye. Haleluya. Nabamuhambye acyabwira babandi bamuhamba avuga ngo ni mukure kiribuye. Sinzi ko hari umuntu umanyumvise. Yabwiye babandi nyene baguhamba. Imana ikisohora itegeko. Yesu acyasohora itegeko, aravuga ngo wewe nyene bigiremo uruhare. Ndasenga muri aya masengesho inyishu y'ikibazo urimo umwasi wawe ngira ntawugira iyaba wari umufise bari gutera haleluya. Yo haleluya. Abigiremo uruhara mu kuvana mu kinogo bari baragushizemo. Inama utaruzi nizo waruzi. Umwasi wawe azigiremo uruhara kugira kuvane mw'icyo kinogo mu izina rya Yesu Kristo. Tera haleluya. Bararize bihagije kugeza iheba. Ariko Imana iravuze umuranda kwiwe. Wararize bihagije kugeza naho wiheba. Imana yera. Ariko Imana
Sara yakuyemo ishaka Yosefu wari mu ngoyi yabaye igikomangoma akwiringira Imana nimuhemukire nawayikoreye makombe. Amen. Kukiriyo bari bakiri kukiriyo bantu baza kubaremesha, harabaje bavuga ati nahereyo, ariko kubera Yesu yahageze baza babona arazutse, bavuze ngo nimukureho iryo buye, hari ibuye ryari hejuru yawe rigiye gutembagara. Narimvuze ngo hari ibuye ryari ryarabuje kugera aho ugera, ariko uyu munsi riratembagara. Kandi nsigaje iminota mike tugasenga. Hari ibuye ryari hejuru yawe ry'ubugwayi Imana itembagaje. Hari ibuye ry'agasuzuguro Imana igiye gutembagaza. Umviriza ikintu cyabaye ngo Yesu ahageze ararangamiza, arahamagara. Hari ibintu Yesu agiye guhamagara. Narimvuze ngo hari ibintu Yesu ahamagaye. Kuba mama ndumva hari ibintu Imana ihamagaye. Mu rugo rwawe hari ibintu Imana ihamagaye. Ku buzima bwawe hari ibintu Imana ihamagaye. Ndi gusenga hari ibintu Imana ihamagaye. Tera haleluya, hari ibintu Imana ihamagaye. Kandi ibintu byose bigiye guhamagaga uyu munsi biragiye kwitaba mu izina rya Yesu. Arangije aravuga ngo Lazaro vyuka. Arangije aravyuka aravuga ngo mubohore, acaramubashikiriza cyaragenda. Hari ikintu Imana ikoze, hari ikintu gikoretse mu izina rya Yesu. Mwari nyarukira muri Daniyeli 6:17-23, ariko uyu munsi harageze ko Imana ikikora. Nukuri kw'Imana harageze Imana igira ikikora uyu munsi. Uyu munsi mbere yo kusohoka hano uve hano ubonye intahe. Harageze Imana kugira icyo ukora. Harageze Imana kugira imbere yuko dutaha. Harageze Imana kugira icyo ukora. mashi yawe. Oh, imbere yuko dutaha. Bwoko bw'Imana imbere yuko dutaha. Oh, imbere yuko dutaha. Amashi yawe imbere yuko dutaha. Bwoko bw'Imana imbere yuko dutaha. Uyu munsi imbere yuko dutaha. Yo, harageze Imana. Harageze Imana kugira icyo ukora. Imbere yuko Oh, imbere yuko dutaha. imbere yuko Yewe imbere yuko dutaha. imbere yuko dutaha. Harageze Imana. Amashi, amashi. Imbere yuko Oh, imbere yuko dutaha. imbere yuko dutaha. Harageze Imana. Harageze Imana kugira icyo ukora. Harageze Imana kugira icyo ukora. Imbere
yuko imana imbere yuko iyo imbere yuko dukora harageze mana kugira icyo ukora harageze mana kugira icyo ukora imbere yuko dukora. Amen. Amen. Mani bahezagiye. Amen. Mwarisoma 23 haravuze ngo maze oya 17 gatandatu 17 tugeze 23. haravuze maze bazana ikibuye bacubika ku munwa w'urwo rwobo. Maze bazana ikibuye bacomeka ku munwa w'urwo rwobo. Bagihomesha ko ishashara ayidomamwo ikimenyetso ciwe bwite. Bene da hari abantu usanga barugaye ugasanga ntugira isaganiriza imbere n'inyuma, ariko ikintu kizanye Imana itariki y'uyu munsi igize 2 mu kwezi k'umunani niyo kugurura, niyo gutembagaza ibuye. Haleluya. Senga narabagije Imana icyo ishengero ry'iyindwi rikwiye. Imana irambwira ngo icyo nzokora no gutembagaza ibuye, kandi kuba utabyizeye uracyarigumanye, ariko hari ibuye rigiye gutembagara mu izina rya Yesu. Tera haleluya. Imana ishimwe. Kandi iki kibuye famiye yawe ntiyo gitembagaza. Ibuye riri ku buzima bwawe, umugabo wawe ntiyo ritembagaza. Iri buye rikwegamiye riri ku buzima bwawe nta babanyi bo ritembagaza. Mani tugirire neza cyane. Amen. Haleluya. Ariko haleluya. Amen. Hari igikorwa kidakozwe n'Imana ata muntu yogigira kika, ata muntu numwe yogira icyo agikozeho, kuko hari abantu bafite ubushobozi bogira n'amakotizasyo bigakunda, ariko umva ndakubarira ivyo Imana igiye gukora n'ivyo abantu badashoboye. Manishi. Amen. Manishi. Amen. Barangije ngo bagiterekaho hanyuma n'ikimenyetso c'abaganwa biwe, bashize ko nikashi bavuge ngo ahereyo, kugira ngo ntiyagire igihindurwa mu vya Daniyeli. Nuko umwami asubira mu ngoro yiwe. Ariko bwira uwo mwicare ngo birahindutse. Amen. Hari ibintu bihindutse, imibereho irahindutse kandi uyakira uko nyene. Ubuzima burahindutse kandi ni ngombwa ngo buhinduke. Imyambarire irahindutse, no mu twato mu cyumba mo birahindutse, no hirya mu cyumba birahindutse, no muri saro yawe birahindutse, no mu rugo rwawe birahindutse, no mu kazi kawe birahindutse. Nimba hari umuntu umuvyakiriye nahaguruka atere haleluya. Tera haleluya birahindutse. Tera haleluya birahindutse. Iyo haleluya. Birabaye birabaye we. Imana yatuvuzeho Birabaye birabaye we. Birabaye. Amasi. Birabaye birabaye we. Amasi. Imana yakuvuzeho birabaye. Birabaye birabaye we. Birabaye. Imana yatuvuzeho birabaye. Birabaye birabaye we. Birabaye. Imana yatuvuzeho birabaye. Tera haleluya. Umunyamasezerano naho bamuhamba ntahambika. Tera haleluya. Umunyamasezerano naho bamuhasa umuntu ntapfa.
uvuzeho birabaye